So Brittany Davis. Iawn, Steph. Ti'n mynd i orfod hedfan y drôn o amgylch y cwrs rhwystra sophistigedig iawn yma. Dwi wedi wneud, fydd yn baratoi di i ddelio efo tafarndau prysur Caerdydd, iawn? Go. So pan nhw'n rammed a ti'n methu cael syf, a mae'n lwyth o bobl o gwmpas y lle. Ti'n mynd i orfod hedfan y drôn rownd y pobl yma, reit at y bar, cyrraedd fan hyn a codi back of the gration i fi. Felly, Steph, ti'n barod am y challenge? Ydw. Gwych, amdani. Galw fi'n gatlan, boi. Oce. Okay. O amgylch Brittany Davis, neu'n chwaer i Jonathan Davis. O, celfydd iawn ar yr asgell yma. Watcha, Brittany. Sorry, Brittany. So, Kieran nesa, round Kieran. Os ydi round Kieran unwaith eto, fydd yna'n iawn. O, da iawn, Steph. O, gosgeiddig iawn drwy'r canol chwarae teg. Sir George, no, ffwn pelwyd o hwnna. O, neis, nes di ddangos iddo fel bwy o bos. Do fi. Dwi'n am y bar, boi. O, neis, neis. O, fi bod yn fynd yna. Sorry. Da iawn, Steph, da iawn, da iawn. O, ni'n fan yn fynd yna. Da iawn. Fy lla doi boi camera. Da. Na, na. Sorry, boys. Dwi'n gweld hyn yn hwyluso nos o'n ni allan yng Nghaerdydd. So, allai fyddai'n just cywio'r hen ffordd Gymreig o fyw. O, da iawn. So, just glani yn y cilch. Lawr yn ni de, lawr yn ni. Lawr yn ni. Hwna iawn i mi. Hwna'r hen i gyda. Llong gyfrchiadau, Stefan. Gwara. Drone a crisps. Llong gyfrchiadau. Ie. Dwi'n sy'n meddwl? Oh, mae'n cool. Fi sy'n rybydd.